Así suena mi trompeta, de Mo Willems. Alfaguara, Penguin Random House. ¡Geraldo! ¡Siéntate, siéntate, siéntate! ¡No te muevas! ¡Tengo una trompeta! ¿Quieres escuchar cómo suena mi trompeta? Sí, por favor. Aquí voy. Espera, eso no salió bien. Para nada bien. Eso estuvo mucho mejor. ¿Mejor? Eso no es música. Cerdita suena como mi tía Molly, resfriada. Y ahora el gran final. ¿Terminaste? Terminé. Entonces, ¿qué opinas de mi trompeta? Tu trompeta es... ¿Sí? Adelante. Tu trompeta es ruidosa. ¿Y? Tu trompeta es brillante. ¿Y? Tú sostienes muy bien tu trompeta. Cerdita, tú eres mi amiga. Y yo soy tu amigo. Entonces te diré la verdad. Tu trompeta es ruidosa y brillante y la sostienes muy bien. Pero eso no era música. Lo siento. Geraldo, ¿tú crees que estoy intentando hacer música? Estoy intentando hablar elefante. Quiero sonar como tú. Oh, pero Cerdita, necesitas practicar tu acento. Te enseñaré. ¡Sí! Ponle más ic a tu